Мезе канды сехте покш зыян раськентень? Нужачи? Экопроблемат? Пандемия? Мон Боляень Сыресь, Россиянь Федерациянь ундокс раськень эрзянь инязорось. Меельце 30 иень перть минь миллиононь раськестэнть теевинек апокшке кулыця этнокурокс. Тортингевтеме, эпидемиявтомо, депортациявтомо. Истя, кода лия Идель-Урал региононь раськетне: мокшот, марить, чувашт, удмурт, башкирт ды татартнэяк. Кардазь раськень партиянь теемась, тёкш-школатне, тиринь кельсэ тонавтомась, кадозь ансяк мазый оршамосо киштематне. Раськень мельтопавтоматнень кисэ стицятнень пансить, пекстыть тюрьмава, психиатриянь кудова. Минек сатышка виенек эрямс пандемиянь шкане. Минек а лиси эрямс седе тов Россиянь Федерациясонть. Ансяк вейсэнь масторъютконь Московонь лепштямось идесамизь минек этноцидэнь меельце фазадонть.